onnanno Instar moddhe. Monan aul paul Insta totte. Suge tei no pangor ekkan agoni salotte. Tui hocchi monan aul paul ekkan gome agibatte. Suge agi no pang to agoni salanotte. Dena, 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 ekkan agoni sal tuli dena, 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 unan jurei dena. Mui honge agoni sal tuli dinei gome de agebar mone hoi. To mono ajagan pure dibar mone hoi. Tui aro hocchi durot durot guri tas mottun, mui do eben no sang tottun. Tui aro hocchi durot durot guri tas mottun, mui do eben no sang tottun. Aro gorossi por pagol, sene mo madabu oi gorom. Sene mui honge tui bana mai ugure dus dotte. Mui ta dussani hole aro ham no hebe. Tui judi hamakkai gom obe sale hittei to nagor bobo pele nei Dhaka tera loi bhat haje de. Te tui hocchi toma sidu enei more ekbar o desi huro era habe oj guri hoi paribi more sini hole aro tui laje. Dena, dena, dera, ekkan agoni salan tuli dena, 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 unan jurei dena. Sene mui honge agoni sal tuli dinei gome do agebar mone hoi. To mon moi ajagan pure dibar mone hoi. Tui hocchi gome tui agoni sal. Kedamor tulibar mone no hoi. Agoni sal. Tumiyo bekkune tullo agoni sal. No pele mot dokke oba pora haba.